Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, selapuq jemaah tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, si hadir leq kelem si mangkin niki, insyaallah ite pade si hadir sine merupakan tamu-tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ite tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu Allah nyade ite jaminan. Tentu Allah nyade ite persiapan. Ape si butuhang te, insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala nyiapang ite. Oleh sebab itu, te pade bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena leq kelem si mangkin niki masih bengne ite kesempatan, kesehatan, nikmat idup. Si kedue kali, selawat bareng salam ndaq te pade lupaq aturang tipaq Nabinte Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si wah pade metitoq ite, jauqang ite agama si selamet, yaitu agama Islam. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah hadirin, insyaallah dimuliakan oleh Allah. Jari idup te sine sipatne sementare. Ye tenono Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ling dalem hadisne, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati ma baina sittin au sab'in." Jari umur umatku sino berkisar antara 60 sampai 70. Jarang dengan si bau liwat 70. Enara 65. Enara 68. Enara 50. Lueqan leq bawaq 70 taun. Berarti ape si sampeang nasi Nabinte sine benar nengke tandai tie. Coba deh kita, jemaah-jemaah te si ninggal ino jarang nengke sampai leq atas umur 70 taun. Lamun tebaca dengar hadis Nabinte sine, siddiq Rasulullah. Apa makna siddiq? Benar Nabinte. Angkaq karena ite sine antara berkisar 60 taun sampai 70 taun, ne lueq isiq te nyiapang diriq te bekal. Karena gin te lalo leq perjalanan si sangat panjang. Jari lamun te mate sino ndaraq ceritene dengan tulak. Lamun te mate sino ndaraq ceritene dengan kembali. Coba deh kita, pire keluargante wah ninggal, pire semeton jarinte ninggal, pire inaq amaq te ninggal, araq kie tulak? Araq tulak, ibu-ibu? Ndeq naraq. Kenapa? Karena leq dalem kuburne, ye nganti perjalanan si panjang endah. Maka oleh sebab itu, si ndeqman bait umur te, insyaallah te pade lueq-lueq siq te beramal. Ne lueq-lueq siq te gaweq kebaikan leq bon dunie sine. Antiq te pade selamet menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kedue kali selawat bareng salam tipaq Nabinte Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siq uah metitoq, siq uah badaq, siq uah jauqang ite petunjuk leq dalem agamante, agama Islam. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, leq kelem si mangkin niki, kajiante telu hal. Pertama, ya, teberangkat lengan rukun syariat. Rukun syariat sino, ling para ulama badaq ite lueqne siwaq. Rukun syariat sino lueqne siwaq. Salah satune tegawe pegawean siq pada taoqte. Ibu-ibu atau bapak-bapak tiang si hadir leq kelem sine, ndaq bae temegawe pegawean si ndeq tepahem. Ndaq tegawe pegawean si ndeq tetaoq ie. Ndeq tetaoq pegawean sino, Al-Qur'an nyuruh ite, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Pade ketoanang angkunte. Pade beketoan leq dengan si ahline laguq. Ndaq de beketoan leq dengan si ndeqne paham. Ndaq tebeketoan leq dengan si ndeqne ahline. Maraq ibaratne, lamun de jait kelambi, lembean de jauq leq tukang jait. Lamun de miaq bale, lembe to de beketoan leq apa? Lembe? Leq tukang bale. Lamun de nenaletan, beng de beketoan leq ahli petani. Ngeno juaq agame sine, ndaq de beketoan leq dengan si ndeqne ahli. Ndaq de beketoan leq dengan si ndeqne wah mete ilmune. Karena Nabi te nyuruh ite gawe pegawean siq te pade taoq. Ndaq gawe pegawean si ndeq te taoq. Karena sungguh besar, ya, dosene dengan megawe barang si ndeqne taoq ie. Karena due kelem ini, ya, pertama, karena ite berangkat dengan rukun syariat, gawe pegawean si tetaoq, ndaq gawe pegawean mun ndeq tetaoq. Kenapa? Ancemanne berat. Ancemanne bahaye leq dengan megawe pegawean si ndeqne taoq ie. Apa ning dalem hadis Nabi ente? Jemaah de pade bukaq leq dalem sopoq hadis Nabi ente, riwayat dengan Sunan Ibnu Majah. Apa ling Nabi ente? "Aballah an yaqbala amala sahibi bid'ah." Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne gen nerimaq amalan sopoq hambe, di mana amalan sino adalah amalan yang tidak pernah dikerjakan oleh Nabi. Ndeqne wah gawe si Nabi. Atau lamun basa kerenne nengke, areninne adalah bid'ah. Hatta ling Nabi ente, yada'a bid'atahu, sampe ne pade tinggalang amalan-amalan bid'ahne sino. Ini hadis riwayat dengan Ibnu Majah. Sunan Ibnu Majah, ya, juz 1 halaman 25 to hadis ini. Kemudian hadis yang kedua, ini ancaman mun tegawe pegawean ndeq tetaoq. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalullah," Allah sino ndeqne gen nerimaq, li sahibi bid'ah, ya, sopoq amalan si araq leq dalemne amalan-amalan bid'ah. Apa ndeqne terimaq ie? Sauman. Ndeqne gen terimaq puasene dengan si girang gawe pegawean ahli bid'ah. Wala sholatan, ndeqne gen nerimaq sembahyangne. Wala hajjan, ndeqne gen nerimaq hajine. Wala umratan, ndeqne gen nerimaq umrohne. Wala adlan, dait ndeqne nerimaq amalan-amalanne yang lain. Kemudian, wala yakhruju minal Islam, dengan si girang gawe amalan-amalan bid'ah, sugul ie lengan Islam, kama yakhruju sya'ratu minal ajin. Maraq sine sugul urat bulu lengan tetepung. Taoq de mana ajin? Ajin sino maknane tepung. Jadi dengan sing gawe amalan-amalan bid'ah sino, dengan sing gawe amalan-amalan ahli bid'ah sino, sugul ye lengan Islam, maraq sine sugul urat bulu lengan tetepung. Bahaya. Mbe kenane? Coba de gitaq ye. Urat bulu, lamun de awek leq tetepung, ngumbe idapne? Kerait atau longgar? Longgar atau kerait? Longgar. Ndeq naraq kerait-keraitne. Urat bulu awek de leq tetep. Ngeno angkune sugul Islamne dengan si girang gawe-gawe amalan bid'ah. Ya? Nah, ini hati-hati. Teonyaq-onyaq. Ndaq tenggawe amalan-amalan si ahli bid'ah. Kemudian ning Nabi ente, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalil yang ketiga, an Aisyah radhiyallahu anha qalat, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Aisyah telah diredhoi oleh Allah daripadanya, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Sai-sai gawe sopo amalan tidak kami perintahkan di dalam amalan tersebut, maka amalan itu kami tolak. Ini hadis riwayat Imam Muslim, ya. Kemudian Sahih Muslim juz 12 halaman 16, nah, hadis ini. Ini artinya apa? Anteq ngajar ite, te pada paham, ndaq sekedar tenyebut ie, ndaq sekedar ite ngomongang ie, laguq ndeq tepaham kenene. Paham ida maksud tiang? Jadi ndaq sekedar de nyebut-nyebut ie bahwe ie ndeq de kanggo gawe-gawe bid'ah. Ndeq de kanggo gawe amalan-amalan bid'ah. Laguq ndeq de jelasang ie, ndeq de badaq ie umat sino si embe aren bid'ah sino. Paham ida? No. Paham ida? Jadi lamun ndeq tengerti arti bid'ah, jelas ranco ye bareh. Padahal ning Nabi ente sai-sai gawe amalan bid'ah, ndeq ne terimaq puase, ndeq ne terimaq sembahyang, ndeq ne terimaq haji, ndeq ne terimaq umrohne, bahkan amalan-amalannya yang lain. Laguq tepaham, tengerti si embe no kenene aren bid'ah. Ibu-ibu taoq de ke aren bid'ah? Ide nyebut-nyebut doang soalne. Ya, ide nyebut-nyebut ie doang. Coba petuan, si mbe no aren ine bid'ah no? Ndeqman. Jadi cuma lamun araq ngeno, ndaq de gawe pegawean bid'ah, ketuanang julu. Eh, semeton, si mbe no kenande bid'ah no, anteq ndaq kami gawe ie, kan ngeno. Jadi ndaq sekedar tenyebut-nyebut ie doang aran bid'ah, sementara ndeq tejelasang ie si mbe no aran bid'ah. Ya? Nah, ini kan keliru ite. Ketika kita mengatakan ndeq tekanggo gawe bid'ah, sementara ndeq tejelasang ie leq umat sino si embe no araninne bid'ah sino. Nah, nangkale kelem sine. Pertama, anteq de pade paham. Ya, pertama, arti bid'ah dalam bahasa Arab. Ini pertama. Tengaji ye ini. Karena tuduhan bid'ah sino, mun tegawe ie, bahaya sekali. Bahkan sembahyang, puasa, haji ente, peputuan de kadang lalo berhaji, mun gawe bid'ah, tolakne haji ente siq Allah. Nah, kalau mun ndeq tepaham, terus tegawe ie, sia-sia amalan te leq dunia ini. Sia-sia pegawean te leq dunia sine. Lamun tegawe, terus ndeq tepaham. Coba, kali sekali tiang beketuan, si mbe aran bid'ah, Ibu-ibu? Bapak-bapak, Ama Herman. Si mbe no aran bid'ah, Ama Herman? Ndeqman. Ke, sementara kata-kata bid'ah ini wah luar biasa. Ndeqne mele putus sebutne siq umat nengke. Ya, jadi mun ndeq tepaham, ndaq-ndaq gawe te ya. Ndeq kene? Ke. Ini tengaji ya ini. Ndeq tekanggo maraq dengan gawe bidah. Selama ndeq tepaham julu aran bidah sino. Ndaq-ndaq ite si muni no gawe bidah no laun. Kan bahaya ino. Nah, nengke arti bidah di dalam bahasa Arab. Paham ya? Dah buka leq dalam Kamus Al-Muhit karangan Imam Syirazi, juz 3 halaman 3. Apa ongkatne? Al-amrul ladzi yakunu awwalan. Si aranina bidah sino sesuatu perkara si pertama kali araq ketuan. Si aranina bidah ino pegawean barang si pertama kali, ino aranina bidah. Dina kanggo ibu-ibu ndeq paham. Karena kata-kata bidah sine ndeqna lazim wah, ndeqna asing leq telingante. Waalaikumsalam. Jadi lamun ndeq tepaham, lamun ndeq tengerti, otomatis pegaweante sine ndaq-ndaq lun menyimpang lengan apa si ajaranne si Nabi. Paham ndeq, nah? No. Jadi lamun de nyebut aran bid'ah, harus de ngerti si embe kenaqna bid'ah no. Karena lueq ite nyebut bid'ah, laguq ndeq tejelasang ye si embe pengertian bid'ah sino. No. Paham ndeq no? Kan engke sekediq-kediq mohon maaf ini. Sekediq-kediq paputuan ide mun de zikir beleq suarande bid'ah ino. Ongkat dengan ke laguq. Nangka tekaji ye. Kemudian lalo dengan yang kubur ibu-ibu bid'ah. Ya. Kemudian araq keluargande mate begawe ide bid'ah. Ya. Kemudian lalo ide ziarah makam bid'ah. Ranco jarine, coba tadeng-adengang ye, jelasang umat sine julu, si embe no pengertian dengan bid'ah. Angkaq de buka leq dalam Kamus Al-Muhit, karangan Imam Syirazi, juz 3 halaman 3, si aranina bid'ah sino al-amrul ladzi yakunu awalan. Kumbene terus tiang bukang ide sampai halamanne, terus tiang bukang ide sampai juzne, karena lueq dengan maraq dengan ngarang-ngarang. Angkaq de bukang diri de kitabne. Lamun ndaraq kitabne leq side, ketenganing tiang tene araq kitabne. Paham ide? Ino pertama. Jadi si aranina bid'ah sino sesuatu barang, perkara si pertama kali araq ndeq naraq contohne. Paham ide? Berarti de ibu-ibu ini coba temu keton paputuan waktu nengidamang ide araq contohne ide leke. Berarti ite ini bid'ah ini. Paham ide ne? Mun tegitaq lengan keterangan Kamus Al-Muhit sine. Si kedua, leq dalam kitab, leq dalam Kamus Mukhtarus Shihah, karangan Ar-Razi halaman 379. Apa ongkatne? Ihtaratu la ala misalin. Si aranina bid'ah sino adalah pengadaan sesuatu tanpa adanya contoh. Ini si kedua. Si ketelu, leq dalam Kamus Al-Mu'tamad, halaman 28. Apa ongkatne? Ikhtaratu wa ansahu la ala misalin. Ya, diciptakan tanpa ada contoh sebelumnya. Yang keempat, leq dalam Kamus Al-Munjid, halaman 27. Ma uhdisa ala ghairi misalin sabiq. Menciptakan atau membuat sesuatu tanpa didahului dengan adanya contoh, ini namanya bid'ah. Leq dalam kamus bahasa Arab. Laguq lamun tegitaq dengan pengertian kamus ini, Allah pun secara kamus bahasa Arab ini adalah bid'ah. Kenapa? Allah miaq langit kance bumi ndeqne bedoe contoh. Allah miaq langit, aras, sorga, kance neraka, ndeqne bedoe contoh. Ie tenano leq dalem Al-Qur'an, "Badi'us samawati wal arda." Allah menciptakan langit dan bumi tanpa contoh. Nengke pertanyaan tiang, ibu-ibu si hadirin atau bapak-bapak atau ni putuan tiang, bani ke side maran Allah ino bid'ah? Sementara si aran bid'ah sino, pegawean si ndeq naraq contohne. Allah miaq langit, miaq bumi ndeqne bedoe contoh. Bani de maran Allah gaweq bid'ah? Ndeq tebani. Mun tegitaq dengan segi pengertian bid'ah leq dalem kamus bahasa Arab. Nah, nengke si kedue, mbe pengertian bid'ah leq dalem syarak? Mbe kenane syarak Al-Qur'an maupun hadis. Lamun demete jemaah, pengertian bid'ah leq dalem hadis maupun leq dalem Al-Qur'an, debukaq dengan ayat pertama, juz pertama surah Al-Fatihah sampai ayat terakhir surat An-Nas, ndeq nagin dait pengertian bid'ah leq Al-Qur'an. Ndeq dagin dait pengertian bid'ah leq dalem hadis. Karena apa? Tugas Al-Qur'an sino, tugas hadis sino, ndeqne miaq definisi bid'ah. Tugas Al-Qur'an kance hadis, nejak dengan bertauhid kepada Allah. Maka lamun demete pengertian bid'ah leq dalem Al-Qur'an maupun hadis, ndeq dagin dait ie. Ndeq naraq pengertian bid'ah leq dalem Al-Qur'an maupun leq dalem hadis. Lamun araq, berarti ie pinter dengan sino wah. Mun ndait pengertian bid'ah leq dalem Al-Qur'an. Sampai nengke, tiang pelajarin leq kamus, apa arne, leq tafsir juz 30, maupun tiang bukaq leq tafsir Sawi, tiang bukaq leq tafsir Jalalain. Ya, ndeq tiang dait ie pengertian bid'ah leq Al-Qur'an sino. Wallahu a'lam, ndeqman tiang dait ie. Karena memang tugas Al-Qur'an sino adalah nejak umat bertauhid, bukan miaq definisi. Sai miaq definisi sino? Ulama miaq ite definisi. Ulama bertugas siq miaq ite definisi. Ie tunan nengke sino leq jaman Rasulullah lueq ndeq naraq, nengke araq. Maraq contoh mbe, laeq leq jaman Rasulullah ndeq dagin dait aran ilmu tajwid. Ndeq dagin dait aran idgham bigunnah. Ndeq dagin dait aran ikhfa hakiki. Ndeq dagin dait aran pengertian apa aran iqlab, izhar syafawi, idgham mimi, bahkan mad-mad sino ndeq dagin dait te. Ndeq naraq leq jaman Rasulullah. Piran mulai araq? Nengke leq zaman-zaman tabi'in lengan mulai ilmu tajwid sino. No, leq jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq dagin dait dengan, ya, bejekat ngadu beras. Leq jaman Rasulullah ndeq dagin dait dengan bejekat ngadu kepeng kertas. Nengke apa kadun bejekat? Kadang beras, kadang kepeng. Leq jaman Nabi tidak ada. Maka ini termasuk juga bid'ah namanya. Karena perbuatan ini tidak dikenal di zaman Nabi. Laguq ndeqne kanggo tengeno, ya, siq gaweqne siq umat sine bid'ah. Ie tuna Imam Al-Ghazali, ama Imam Syafi'i rahimakumullah, definisi bid'ah no piaqne jari due. Ya, piaqne bid'ah no jari due. Kenapa? Karena gitaqne dengan struktur kondisi umat leq zaman sine lueq pegawean ndeq naraq leq zaman Rasulullah, nengke araq leq zaman te sine. No, peras nengke ibu-ibu? Angkaq lamun de nyebut bid'ah, pahami ne julu. Nah, cuman bid'ah sino, dah buka ya, ling Syekh Izzuddin bin Abdissalam, seorang ulama besar dalam lingkungan mazhab Syafi'i. Beliau wafat pada tahun 660 Hijriah. Ndeq neman lahir toker goneng tu, ini ne definisi bid'ah. Nah, muncul definisi bid'ah tahun 660 Hijriah. Sai miaq definisine Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Beliau adalah ulama besar leq kalangan mazhab Syafi'i. Apa ongkatne leq dalam kitabne Qawaidul Ahkam? Al bid'atu fi'lu ma lam yu'ad fi asri Rasulillah. Siq aranne bid'ah sino pegawean keagamaan si tidak atau si ndeqne kenal ie leq jaman Nabinte. Pegawean agama si ndeqne kenal ie leq jaman Nabi. La ilaha illallah. Ye engkaq mun ndeq bagi bid'ah eno jari due, sementara si aran bid'ah sino ling para ulama, pegawean agama si ndeqne kenal ie leq jaman Nabi. Engkaq tiang beketoan leq ibu-ibu. Leq jaman Nabi, araq pembukuan Al-Quran? Araq ke? Putuan. Leq jaman Nabi bebuku ke Quran ne? Ndeq. Berarti bid'ah. Mun tagetaq dengan pengertian bid'ah. Leq jaman Nabi betiteq ke Quran sine? Ndeq. Berarti niteqang Al-Quran sine bid'ah, karena ini perbuatan agama. Leq jaman Nabi bebaris ke Quran sine? Ndeq. Berarti barisin Al-Quran sine perbuatan bid'ah. Leq jaman Nabi araq aran ilmu tajwid? Ndeqne araq. Leq jaman Nabi, ape kadu dengan bejekat? Gandum kance mas perak. Ape endah? Kurma. Jaman te nengke, ape kadunte? Beras kance kepeng, menyalahi ndak dengan apa yang dikerjakan Nabi? Kalau dilihat dari pengertian bid'ah sine, jelas itang gawe pegawean agama si ndeqne wah gawe si Nabi. Ye tena bagi si ulama, termasuk Imam Asy-Syafi'i, bagine bid'ah sine jari due. Kumbeqne? Dasar pembagianne sino menujuk dengan sebuah hadis Nabi. Apa lingna? "Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu, min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'un. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, kana alaihi wizruha wa wizru man amila bihi ba'dahu, wa ghairi an yanqusu min ujurihim syai'un." Ini hati-hati, ini dasarna Imam Asy-Syafi'i, terus nebagi bid'ah sine jadi dua. Pertanyaan tiang, ibu-ibu, apakah Imam Syafi'i ndeqne paham hadis ini ke? Apakah Imam Syafi'i ndeqne ahli hadis ke? Sehingga tuna miaq bid'ah jadi dua. Paham ya, dah? Imam Syafi'i sino apal ya Al-Quran umur 7 taun. Imam Asy-Syafi'i apal ya hadis Nabi ente leq dalam kitab Al-Muwatta sino. Jadi ndeq neman bedait kanca Imam Malik rahimakumullah, apalne wah kitab Imam Malik si 10.000 lembar ino. 10.000 lembar ingetang. Apalne si Imam Syafi'i. Selapuq hadis leq dalem, bahkan sampai titik-titikne si Imam Syafi'i apalne hadis Nabi ente. Leq dalam kitab Imam Malik, leq kitab Al-Muwatta. Apakah Imam Syafi'i ndak paham? Paham Imam Syafi'i. Cuman pengambilan hukumne ndeqne maraq ite. Lamun ndeqne sesuai bareng Nabi, parante bid'ah. Jadi bukan seperti itu, maraq misal. Maraq misal contoh, ini caran dengan bait hukum leq agama. Sehingga ndeqne sekediq-kediq ite nyebut bid'ah. Maraq misal, lamun tabait merujuk leq jaman Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya, Nabi ente lamun nyerah jekat fitrah, gandum kance mas perak. Leq Quran, leq hadis, mun de pade bejekat, gandum kadu kance mas perak ngono. Araq mas de, Ibu? Araq mas de ke? Ama Herman, araq mas de ke de jekatan? Leq Quran bareng leq hadis, suruqne te bejekat mas kance perak. Gandum leq hadis. Kumbeqne tengadu beras. Jari mun temahamin hukum, pahamin juluq maksudne, pahamin juluq pengertianne, pahamin juluq kata-kata siq araq, beruq de tao nyimpulang ie. Mara-mara misal de bejekat, lamun tebait secara kaedah hukumne, jelas salaq kenaq menyalahi cara Nabi. Laguq ndeq ngeno cara dengan berhukum, turunan hukumne de gitaq. Lamun dengan Mekah, ya, dengan Mekah leq dalem hadis, mun de pade bejekat, ape ongkatne hadis, pade bejekat ide ngadu makanan pokok ling hadis. Nah, karena dengan Mekah ino makanan pokokne gandum kance, ape aranne, korma, ya tisne bejekat ngadu korma kance gandum. Ite dengan Lombok, dengan Indonesia, mun te bejekat, kumbeqne tengadu beras, karena makanan pokokte adalah beras. Kepeng siq kadun tebelanja adalah kertas. Ino turunan hukumne. Kalau kita mengambil yang tidak pernah dikerjakan oleh Nabi, beulaq ite dengan de senyiur, lalu nganing Mekah beli gandum, anteq de pade jekatde bareng Nabi. La ilaha illallah, bahaya cara ente berhukum. Paham ide ibu-ibu? Ya tunang no. Leq dalem asar ini, Imam Syafi'i berpendapat, bid'ah itu ada dua, ibu-ibu. Apa ling Imam Syafi'i? Al bid'atu bid'atani mahmudatun wa mazmumatun. Bid'ah no araq dua, araq bid'ah siq bagus, araq bid'ah siq tercela. Paham ya? Fama wafaqa sunnati, lamun pegawean sino, perbuatan siq gaweqte sino sesuai dengan sunnah Nabi, tidak menyalahi sunnah Nabi, fahuwa mahmudatun, berarti ie aranne bid'ah siq bagus, walaupun ndeq nang gawean siq Nabi. Maraq contoh, ilmu tajwid. Ilmu tajwid sine bid'ah atau ndeq? Bid'ah atau ndeq? Bid'ah, karena tidak ada di zaman Nabi aran idgham bighunnah, ikhfa hakiki, iqlab. Tetapi karena ia bagus, ia kemaslahatan untuk umat, walaupun ndeq naraq leq zaman Nabi, tapi baik untuk umat, ya aranne bid'ah bagus. Paham deh, Ibu? Paham deh ke? No. Jage sine mudah-mudahan. Wa ma khalafaha fahuwa mazmumun. Laguq lamun pegawean siq ndeq naraq leq zaman Nabi sino gaweqte nengka, laguq ndeqne sesuai kance hukum siq araq, ndeqne sesuai bareng agama siq juqne siq Nabinte, ino araninne bid'ah do. Mbe contoh? Mbe contoh? Zohor pire rakaat? Zohor pire rakaat? Piaq de jari lime. Ine bid'ah dolalah, ibu-ibu. Sembahyang subuh jam pire? Sembahyang subuh jam pire? Biasane antara lamun nengka jam 4.20 menit araq subuh. Nengka sembahyang subuh ide jam 12. Kanggo atau ndeq? Kumbeqne ndeqne kanggo, karena menyalahi apa yang sudah diajarkan oleh Nabi. Nabi ngeno, mun de sembahyang subuh jam 5 atau jam 4.20 menit atau setengah 5. Ide sembahyang subuh jam 12 kenjelo. Bebid'ah dolalah sino jenene. Paham ide, nak? Jaga. No. Beras nengke, Ibu? De buka leq dalem kitab Fathul Bari, juz 17, halaman 10 toqne. Ine ling Imam Asy-Syafi'i. Ke, peras nengke, Ibu? Peras ke nengke, Ibu? La ilah, tonyak-onya angkaq ibu-ibu ndeh. Tonyak-onya. Angkaq nengke paham ide aran bid'ah. Lamun araq dengan nyebutang ide aran bid'ah, ketuanin ie julu. Lamun ide siq bajang-bajang kan lain bahasande, "Eh, bro," ngeno. Ya, lamun ide siq bajang, "Eh, bro," ngeno. Lamun ide siq pade toaq, "Eh, semetonku." Ya. Coba julu, kan de nyebut-nyebut bid'ah ore, ide jene ndih. Coba badaq tiang julu, siq mbe no aran bid'ah. Oh, engkah de beketoan. Peras de da? Jaga ye sino, lamun temerujuk dengan arti bid'ah sino, la ilaha illallah, nyelega. Ndeq naraq ite gin, ndeq tenggawe bid'ah. Ndeq naraq ite gin selamet dengan bid'ah sino, apalagi ndeq de bagi bid'ah. Paham ida? Angkaq lamun tegin tulakang cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat berat. Mbe, zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, ndeq naraq nabinte bedagang lalo ngadu Honda Astrea, Scoopy. Ndeq naraq. Apa kadune si Nabi? Onte. Araq ontan de. Merman araq ontan de. Anak meong je beluwe, onte je ndaraq. No, paham ide, nah? Ini artinya apa? Kalau kita kembalikan semuanya harus dengan cara Nabi, masya Allah. Islam itu bukan seperti itu. Ya tu nano, Islam itu rahmatan lil Mbe kenan rahmatan lil alamin? Islam dengan Lombok, ndeqne pade maraq Islam dengan leq Arab. Cara dengan Lombok berpakaian, ndeqne mesti harus pade maraq dengan leq Arab. Yo, Pak Ustad, kan Nabi bejubah, kan ide ndeq bejubah maraq Nabi, karena tiang dengan Lombok. Nabi dengan Arab, budayane bejubah, becocok ne bejubah. Lamun tiang bejubah, maraq terajong rak-rak ruan tiang. Kumbeqne, karena tiang biase bekereng, ibu-ibu. Radena? No. Jari ndaq de nenurutang. Mun te megawean, ya tu nano, coba de gitaq, si ndeq naman lahir nabinte, apakah dengan Arab ino ndeqne bejubah ke? Wah, bejubah. Leq jaman ndeq naman lahir nabinte, bahkan sine masih ndeq naman merariq, Siti, apa, Aminah, kance amene bapaqne Nabi Abdullah, wah becadar dengan Arab sino. Ini artine apa? Becadar, bejubah, bukan syariat, tetapi adat. Kebudayaan aranne. Paham ya? No. Ya, terus nang no. Ketika nde leq Lombok, kamu dengan Lombok, ndeq de gitaq dengan becadar. Kumbeq nah, budayane memang ngeno. Lamun dengan Mekah, gitaq de dengan becadar, karena budaya orang Mekah itu memang becadar. Jadi, ndeq naman lahir dengan Arab sino, termasuk ahli neraka Abu Jahal doang bejubah ye. Paham ide, nah? Artinya apa? Ketika na datang nabinte, budaya itu tidak dilarang. Ndeq nang no, dengan Arab ndeq de kanggo bejubah, ndeq. Bahkan karena bejubah itu bisa menutup aurat, alurangne ya walaupun itu budaya orang Arab. Pade maraq ite, ite budayante dengan Lombok bekereng, mangkaq cokne betutup aurat, ino wah ye ajaran Nabi. Paham ide, Ibu-ibu? No, hati-hati. Laguq kanggo de becadar mun de mele, kanggo de bejubah mun de mele. Laguq tiang ndeq tiang semele bejubah. Kumbeqne, karena wah biase tiang bekereng, masalahne ngeno. Ya, laguq peputuan sangat semel je besilaq. Kanggo ke? Kanggo. Ndeq umbe-umbe. Paham ide, nah? No. Paham ide, Ibu-ibu? Paham ke? No. Si terakhir ini. Si terakhir, ya, sebagai kajian awal, anteq te pade paham lengan pegawean siq te pade ndaq sekedar tenyebute laguq ndeq tepaham. Karena ini termasuk rukun syariat. Gaweq pegawean siq te taoq, ndaq gaweq pegawean ndeq te taoq ling rukun syariat ino, termasuk ini. Si kedua, dalil tusne bagi bid'ah sino. Ling Imam Baihaqi, taoq de? Imam Baihaqi sine termasuk salah satu imam ahli hadis si akuinne si seluruh umat Islam leq dunia. Apa ling Imam Baihaqi? Ya, di dalam kitabne Manaqib Syafi'i, Imam Syafi'i berkata, "Al-muhdasatu darbani," ling Imam Baihaqi. Perkara baru sino araq dua, ya, ma uhdisa yukhalifu kitaban au sunnatan au asran. Araq perkara baru si sesuai dengan sunnah Nabi, sesuai dengan sunnah sahabat, sesuai dengan sunnah para asar. Au ijma'an, sesuai dengan ijma' para ulama. Fahazihi bid'atud dolalah. Ya, maka ini araninna bid'ah dolalah. Apabila perbuatan sino ndeqna sesuai dengan sunnah Nabi, ndeqna sesuai dengan sunnah para sahabat Nabi, ndeqna sesuai dengan asar para sahabat, dit ndeqna sesuai dengan ijma' para ulama, maka ini arna bid'ah dolalah ling Imam Baihaqi. Wa ma uhdisa minal khair, apabila perkara baru ino bagus, la yukhalifu syai'an, dan tidak menyalahi dari sunnah Nabi, dari sunnah sahabat, dari asar para sahabat, dan sekesepakatan para ulama, maka ini namanya bid'ah mahmudah. Ini bid'ah si bagus. Sai ngeno? Imam Baihaqi. Apakah Imam Baihaqi ini ndeq ngerti hadis? Bahkan bedoe ya karangan ilmu hadis. Paham ya, deh? No, la ilaha illallah. Ini sebagai pelapang dadante. Ante ndak tepada picik pemahamante leq dalam hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ya, Ibu? Nah, ini kenana ling dalam hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke. Ras dari Ibu nengka. Nah, nengka si kedua. Si kedua, gawe pegawean si da taoq, ndaq gawe pegawean si da taoq. Ibu-ibu, mun da lalo nganing kubur, laguq tiang gitaq jemaah tiang ite leq da senior, ya, lalo ide nganing kubur, ya, bilang Jumat. Kan ngono? Lalo ide nganing kubur bilang Jumat. Nengka pertanyaan tiang, ya, pertanyaan tiang ketika da lalo nganing kubur, araq ke dalil de, Ibu? Coba, putuan lalo nganing kubur araq dalil de ke? Mbe dalil de? Eh? Ling Nabi ente malah, ini ling Nabi. Ya, di dalam hadisna, an Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana zawaratil kubur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat dengan nine si lalo koat ziarah kubur. Ke. Onyaq-onyaq ide ini hadis ini. Nabi laknat dengan nine si girang lalo nganing kubur. Laguq mun da baca hadis, ndaq baca zahir-zahirna, pahamin maksudne julu. Ini paling penting. Paham ya? Ndaq kita baca hadis langsung turut bunuh de. Bo, maraq bahasa jamaq no, pembodohan arne no. Ya? Ide baca hadis, langsung turut bunuh de. Ule-ule ide ngaji, langsung balaq de senine de. Weh, haram pada lalo nganing kubur tenine. Sai ngono? Nabi. Padahal ndeq neman pahamin maksud hadis no. Ndeq neman ngerti maksud hadis no masih. Ke. Paham de, Ibu, nengka? Ke, nengka jauh-jauhnya. Ke. Ini Nabi bebalaan, ya, la'ana zawaratil kubur. Nabi laknat dengan nine si girang lalo nganing kubur. Ke. Laknat de si Nabi, onyaq-onyaq nengka, Ibu. Ya, bapak-bapak, nengka kira-kira wah da dengar hadis Nabi ne gin de balaq senine de ke nganing kubur. Ya, kumbeq nah. Kan Nabi ngono, Nabi laknatne dengan nine si nganing kubur. Ama maksud gin de balaq senine de ke nganing kubur. Eh? Ke. Wah da dengar hadis ini, balaq de senine de ke? Ndaq. Ketuanang Kenana, kena leq dalam ilmu hadis, mun te belajar hadis, leq dalam ilmu hadis araq lapat, araq makna, araq maksud, araq mafhum, araq munafaat. Maraq ida nalet lolon kayu, nalet paoq. Nalet lolon paoq, ne bebuaq kena ndeq, ndeq de peduli. Ne bangkol kena ndeq. Sok ne lolon kayu, talet de ndeq de peduli. Paoq, ndeq de peduli lolon ape talet de. Kombi bueq talet de, walaupun ndeq ne bedoe manfaat buaqne. Jemaq sie-sie ye. Walaupun ne lolon kayu, tepilen ye ndah. Maraq ida, nalet ida paoq ape ne gin dekaken? Nuh, kan buaqne. Ya? Nalet ida paoq antin de beleq juluke. Wah ne beleq bekembang ye, kembang ne kaken deke. Antin de kembang ne memo, antin de motek ne bel, antin de ye beruq deka. Kaken ye, berarti lolon paoq ino buaqne kaken si dengan. Ndeq ne lolone. Mbe kenana? Mun de baca hadis, mun te baca hadis, ndaq turut bunuh maknane, pahamin maksudne. Ide bacangne ide si gurunde, an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana zawaratil kubur. Ngan bade ide si gurunde. Dari Abi Hurairah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melaknat dengan nine si nganing kubur. Uleq-uleq de ngaji, haramang de si nine de nganing kubur. Padahal ndeq demen beketoan maksudne. Hadis sahih kina atau ndeq? Sahih hadis ini. Laguq apa kenana? Ling Imam Ahmad, leq dalam syarah hadisne, si kenana hadis ini, si laknatne si Nabi ente kenana sino dengan nine si lalo nganing kubur meratapin mait. Mbe kenana? Ngamuk kemelene ngali semamaqne. Ini yang diharamkan. Araq dengan nine nganing kubur, bedak-bedakne kelambine. Kelabulune bagus-bagus, padahal beruqne jeraq besalon. 500 iu bueq, si nosok lontah bulune. Nganing kubur, bueq posotne bulune. Ini yang dilaknat maksudnya. Paham ya? No. Si kedua, mbe dengan nine si ne laknat, dengan nine si ndeq ne taoq kewajibanne jari dengan nine. Mbe, dengan ning kubur unggu, laguq sarapan semamaq dan ndeq ne siap. Penyampah semamaq dan ndeq ne araq. Kopi semamaq dan ndeq ne araq. Anak jarin de beq nangis meta kepeng dengan ning kubur doang. Ini perempuan yang dilaknat. Paham ya? No. Mbe ndah dengan nine si histeris leq kubur sampai nyorak-nyorak ye leq kubur. No. Inilah perempuan yang akan dilaknat. Laguq lamun de lomboq-lomboq baca Al-Quran, baca Yasinan, bedoe, bezikir, nulaq beke laknat side. Paham ya, nah? Coba de baca ya. De baca ya. Ya. Apa lingna? Ling Nabi ente, ada sekian banyak hadis yang menjelaskan bolehnya wanita-wanita tipaq kubur. Pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan seorang wanita leq dalem, leq kubur. Apa lingna? Ling hadisna, akhrajahul Bukhari, annan Nabi marra bi amra'atin tabki inda qabri sabiyyin laha, faqala, "Ittaqillah wasbir." Nabi sallallahu alaihi wasallam, leq dalem hadis Imam Bukhari, nomor hadisna de buka 1252. Entoq hadis ini. Apa lingna ling Nabi ente? Nabi sugul, ya, ling Imam Bukhari, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bedait ye leq sopoq kubur bareng sopoq dengan nine. Ya, dengan nine sine ndaitne kena nangis leq atas kubur anakne. Kemudian Nabi muni, "Ittaqillah wasbir." Eh, dengan nine, kah takut ida bareng sabar. Bertakwa sida bareng sabar. Ndeq nangeno Nabi ente, laknatne de uleq. Ndeq nangeno. Ketika nendait dengan nine no Nabinte, padahal dengan nine sine ndaitne kenyekanan nangis leq kubur, leq atas kubur anakne. Laguq apa jawab Nabinte? "Ittaqillah wasbir." Eh, ibu, keh bertakwa tipaq Allah, sabar ling nanganoq Nabi. Ndeq nanganoq Nabinte, eh, dengan nine laknatne des, uleq tono, ndeq kanggo ning kubur. Mune tetu laknatne, bende sona sadeq dengan nine no, apalagi dengan nine no nangis leq atas kubur anakne. Ini dalil pertama. Sehingga dengan nine no kanggo na pada nganing ku. Yang kedua, munda mele buka meta hadisne, leq hadis riwayat Imam Al-Bukhari nomor 1252 to hadisne. Paham ya? Hadis yang kedua, dalam riwayat dengan Aisyah. Sai Siti Aisyah ini, Ibu, sebiniqne, seninaq Nabi si aran Siti Aisyah ini. Angkaq dengan nine, lamun de pade maraq Siti Aisyah, jemaq bareng sorgande bareng Siti Aisyah. Mbe Siti Aisyah? Siti Aisyah ino dengan nine siq tekun mete ilmu. Ine wah Siti Aisyah ine, ida-ida ine. No, araq dengan aranne Siti Aisyah, laguq doah ngaji, Siti Aisyah ahli nerake ino jenene. Paham ya? Araq Siti Aisyah, dakaq ndeqne aran Siti Aisyah, laguq ahli surga ie maraq seninaq Nabi. Mbe dengan nine siq girang-girang ngaji. Ida wah ine Siti Aisyah ine dakaq ndeq aran Siti Aisyah. Ida si aran de bi Inaq Pir. Si aran ine? Inaq Imani, ne? Inaq Dika, laguq sorgande maraq sorga Siti Aisyah, karena ida rajin ngaji. Araq aranne Siti Aisyah, ndeqne wah ngaji, Siti Aisyah ahli nerake ino. Paham dah nengga? Jaga nda. No. Apa ling Siti Aisyah? Angkaq mun de mele maraq Siti Aisyah, da rajin pada ngaji. Ida ine wah Siti Aisyah ine. Ya? No. Apa ling Siti Aisyah? An Aisyah qalat, "Kaifa aqulu ya Rasulullah iza zurtul qubur?" Qala, "Quli, assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minin wal mu'minat." Dengan Siti Aisyah, ya, qalat, dia berkata, "Kaifa aqulu ya Rasulullah?" Ya, apa lingna, wahai Rasulullah, apa saya ucapkan ketika ku lalo ziarah kubur? Ling Siti Aisyah. Lamun ndeqne kanggo, bendeqne beketohan Siti Aisyah apa ku baca lalo ning kubur. Masa Siti Aisyah seninaq Nabi, ya, gina langgar ajaran syariat Nabinte? Si kedua ingetang, ling Siti Aisyah, "Iza zurtul qubur qala quli." Ya Rasulullah, apa ku baca lamun ku lalo ning kubur? Nabi bejawab, "Eh Siti Aisyah, lamun pelalo nganing kubur, ya, baca doa, 'Assalamu alaikum ahlad diyar minal muslimin wal mu'minin.'" Ajarne si Nabi Siti Aisyah, doa na baca lalo nganing ku, belamun ndeqne kanggo masaqne ajar si Nabi doa. Hai, ini hati-hati. Makanya ketika kita belajar hadis, ada araq aranne takhsis. Araq aranne takhsis. Apa makna takhsis? Ya, takhsis ino maknane pengguguran. Ya, araq hadis, ya, takhsisne si hadis si lain. Maraq misaline, ya, la'ana zawaratil kubur, takhsisne si hadis si beru. Ino kenana. Angkaq lamun de belajar hadis, ibu-ibu, ya, de paham julu. Kasihan dengan ina ine. Ya, ide sekediq beru de baca hadis ule-ule langsung haromang de seninaq de. Cuman dait de hadis si lain, mohon maaf beru tendait te lingnan. Kan kereren itu si belincak menang si berhukum. Ndeq ngono ya? Ndeq ngono ndi? Jemaq de haromang ye, jemaq kanggo ye, jemaq harom, jemaq kanggo. Ini aran ine hukum pelan-pelin. Paham ide? Ndeqne kanggo nengeno. Makanya para ulama sebelumne nyugulang hukumne, kajine julu. Ndeq nengeno haram, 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 bid'ah. Ndeq. Kajine si ulama te julu. Apakah ini bid'ah? Apakah ini haram? Bandingangne julu, petene, hadisne julu, kumpulangne. Setelahne kumpul, mbe si lebih sahih? Mbe si lebih kuat derajatne? Beruqne sugulang hukumne, kesimpulan aranne, ye tune muncul araq haram, araq mubah, araq perdu, araq sunat. Tapi kata-kata haram, kata-kata mubah ino sugul setelah pengkajian hukum agama Allah. Ndeq baca hadis sekeq langsung bid'ah. Baca hadis sekeq langsung haram. Ini kekeliruan kita. Makanya harus tehati-hati ketika tepada belajar atau mbet hukum Allah leq para asatis maupun leq ulama-ulama. Onyaq-onyaq. Paham ya, Ibu? Jaga deh, insya Allah mudah-mudahan orang beriman cukup sekeq jari dalil di jari wah. Si kedua, ini sebagai penguat. Ya, Siti Aisyah dah buka kitab nandeh. Le hadis riwayat Imam Al-Hakim nomor 1392 tu hadis ini. Ya, riwayat dengan Siti Aisyah. Siti Aisyah, ya, setiap, ya, bahkan hampir setiap minggu na lalo nganing kubur semetonna Abdurrahman. Masa ino Nabi masih hidup. Lamun ndeqne kanggo, pasti gina balaq si Nabi. Si kedua, dah buka leq dalam kitab hadis, ya, leq dalam riwayat dengan Abdul Razak dalam Al-Musannaf nomor 6713 to hadisne. Ya, Siti Fatimah bilang kelemaq Jumat, na lalo nganing kubur pamanne Sayyidina Hamzah. Bilang kelemaq Jumat. Sai Siti Fatimah ino? Anak Nabi. Apakah ndeqne paham hukum? Apakah ndeqne kanggo? Mun ndeqne kanggo, jelas gina balaq si Nabi. Ya, tusne ulama te kanggo dengan nine no nganing kubur, hanya beberapa catatan dengan nine si ndeqne kanggo nganing kubur, mbe beru. Dengan nine si berjam-jam, dengan nine si nyorak-nyorak, dengan nine si, apa aranne, buka-buka kelambi, dengan nine si mele ngali kubur semamaqne, mele ngali kubur anakne, itu yang diharamkan oleh agama. Paham nengka ibu-ibu? Paham ke? No, engkendaqne, ya, sepolong-polong mun de pada ngaji. Nah, insyaallah mudah-mudahan. Angka mun tembuka syariat, tepaham. Ibu-ibu entiang beketuan, ya, ite ini gawe syariat atau ndeq? Gawe syariat atau ndeq? Gawe syariat atau ndeq? Enggak? Entiang beketuan si mbe no aran syariat. Ama Herman. Eh? Si gawe te leq lemaq, lueq gawe de ngawis, nganing bangket. Gawe de doang ino. Syariat ino ke ngawis ino. Ama Herman, kanja si gawe te leq lemaq ino kan? Ngawis. Ngumbaq empun de. Ya, ndeq ino gawe de nah. Apakah ngumbaq empun de? Apakah ngawis ino syariat? Hah? Syariat. Oh, bagus. Berarti ngawis, wah Nabi ngawis ke? Wah Nabi ngawis ke? Oh. Ya. Ya, jaga. Putuan, si mbe syariat. Dewan Kendita nasi. Dewan. Ibu-ibu mbe aran syariat. De kangen udah maraq diri de, aku gawe syariat Nabi dinde doang deh. Eh, kalau aku nungkulang te peteng dedet. Eh, peteng dedet tenungkulang umat, meren diri te nurut Nabi, gawe syariat Nabi, laguq nungkulang te peteng dedet. Mbe nungkulang te beren syariat doang de tepaham. Ke. Mbe aran syariat julu. Si aran syariat sino, Si gaweqne si Nabi gaweq no, no kenene. Nabi sembahyang atau ndeq? Ya, tista sembah. Nabi ngaji atau ndeq? Ya, tista nga. Nabi besenina atau ndeq? Ya, tista bedoe senina. Nabi bedoe anak atau ndeq? Ya, tista bedoe anak. No. Nabi lalo aning kubur atau ndeq? Ya, tista lalo aning kubur. Maka yang dinamakan dengan syariat itu yang dikerjakan oleh Nabi, kita kerjakan. Nah, kembe amalan-amalan syariat, ibu-ibu? Pira leq amalan syariat? Empat. Ya, nyebut dina dong syariat, ibu-ibu ini. Ya, Mak Herman, pira amalan syariat, Mak Herman? Noh, tedoq Mak Herman dih. Ya? Pira leq amalan syariat? Araq, pertama zikir. Angkaq sai-sai ndeqne zikir, ndeqne gawe syariat. Wah, ini. Laguq masalah de caran de zikir ne beleq, ne becik, ndeqne umbe-umbe. Lamun ne beleq side zikir, araq dalilne. Becik side zikir, araq dalilne. Si salaq ino, si ndeqne zikir. Ini dengan zikir salaqang de. Zikir beleq ongkat de bid'ah, ndeq demen baca hadis anuan. Paham? Dengan zikir si beleq ongkatne araq dalilne. Dengan si zikir becik ongkatne araq dalilne. Si salaq, si nyalaqang dengan zikir. Ini salaq. Paham? Apalagi zikir ini amalan syariat. Coba dah baca. Paling hadis Nabi, "Aksiru zikrallah hatta yakulu innahu majnun." Perbanyaklah zikir kepada Allah sampai nemuni dengan sino ngeno idah, ya gila ke dengan sini ngeno. Jadi kira-kira endem momot leq balen de zikir araq dengan maran de gila ke? Araq ke? Mun de tedoq sepi leq balen de, tu ndaraq dengan no ida zikir, ini maran de gila. Terus neparan ida gila yang ngumbe, ya beleq ongkat de zikir, taoqne ida zikir, ya terus ndaraq de muni, ya gila ke dengan ni beli, ni kalau beleq karena zikir, ya terus nangeno ida, karena ya beleq suaran de. Sementara Nabi mengatakan, "Aksiru zikrallah hatta yakulu innahu majnun." Nelueq side zikir sampai no, muni dengan nyeno ida, ya gila ke dengan sini. Mune becik-becik tedoq leq dalem balen de, araq maran dengan ida gila. Terus neparan ida gila kira-kira ne ngumbe. Ya beleq suaran de, tiang tene kereng neparan tiang dengan gila, tedoqang be lagu. Nabi nyurita aksiru zikrallah, nelueq side zikir sampai neparan ida gila. Ya? Ya tu nara ulama-ulama lain aranina zikir zaman. Mbe zikir zaman ini, sampai ngecok ya. Kena ini, kena ana. Ling hadis. Paham ide no? Kira-kira is kok kena ida beru. Mun tedengar hadis ini. Kira-kira araq ke dengan maran ite gila mun tenyebut zikir leq balen tan dan no ite. Terus sampai pada Zikir onya-onya. Mun tezikir hati-hati. Ndaq sekedar delapatang doang, ya, ucapan zikir sino. Ingat, todok de kanca Onyaq ide zikir. Todok taine tugasne nyebut, atente tugasne nginget. Ndaq ke de lepas atente leq todokne ndeqne bau. Kena lain pegawean todok, lain pegawean ate. Lamun todok, ie nyebut lapat. Lamun ate, nemaknain lapat si sebutne si todok. Terus nyawande, ie nyerah ape si ingetne si atende. Beru aran dengan mauq zikir. La ilaha illallah. Makanya ketika nang la ilaha illallah. Paham ya, no? No. Si kedua, amalan si kedua, pira kali dah istighfar ibu-ibu juluq tiang ketuan. Ne ibu-ibu juluq, si lueq kelambine, si lueq cipoqne, si lueq masne. Karena iye doang ini lueq belanja ya ne ibu-ibu. Nengke tiang beketuan pire istighfar de sejelo. Pira kali de istighfar sejelo? Bapak-bapak, pira kali de istighfar sejelo? Hah? Angka kira-kira si inget de sejelo no kira-kira pira? Araq 50, ndeq mauq ndeq? Ndeq mauq. No, ini waya kenangkung no. Ya, ke nengka ada dengar hadis Nabi. Apa ling Nabi ente? Ya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, wallahi. Ya, dari Abi Hurairah telah diridhoi Allah. Aku ling Nabi ente, selesaiku sembahyang, istighfar tipaq Allah sejelo sekelem ino 70 kali. Nabi ne, ndaraq dosa, ndaraq salah, maksum ia dengan kesalahan, terpelihara dengan kesalahan, istighfarna 70 kali sejelo. Ite bilang jelo te dosa-dosa ngayan tegawe. Ya, laguq mohon maaf, mudah-mudahan ide siq pade ngawis de onyaq-onyaq. Deh, tao onyaq-onyaq. Ya, mbe kenene lamun tame leq lingkungan hak dengan ndaq bae. Ndaq. No, kecuali na leq langan, langan ini umum mepene. Ya, laguq lamun no pager si dengan, berarti hak na leq dalem no harus diizin. Ini kenane. Beda jari pengawis, jari pengoan, da jari tukang bangket, da jari buruh, da onyaq-onyaq. Da onyaq-onyaq. Istighfarang pegawean te. Ini dohor araq telu kali. Magrib telu kali. Isya telu kali. Subuh telu kali. Asar telu kali. Jadi 15 kali. Itu pun mune berjemaah. Ente yang beketoan. Pira-kira si lima waktu ini selapuqan ente udah berjemaah ke? Paling magrib ke subuh, dohor leq bangket, asar leq bangket ide, isya leq julun TV. Berarti araq nem istighfar de, dosan te pitung bangsit, ndeq ne bau ketutupan. Nabi 70 kali sejelo. Jaga nengke. No, angka mun te ngaji, ndaq ne istighfar syariat no doang tekedu. Ini istighfar, istighfar syariat ngenyen. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ngono. Jerane no sandal dengan ilang, pelingkak dengan be ilang. Rebun dengan be ilang. Oh, jangan-jangan dia jadi pengawis. Rebun dengan, gegajah dengan, antap dengan, jagung dengan, daraq butune. Onyaq-onyaq. Tobatang tipaq Allah. Ya? Mbe tekadu? Istighfar hakikat tekadu. Ndaq istighfar syariat ngenyen. Lamun istighfar syariat, ndeq ne bau sampe leq kubur. Ibu-ibu istighfar syariat ngenyen, astagfirullah. Munah solah, ih, mulaina, astagfirullah. Aiq matene ngelek. Ya? Ngelek aiq matene. Bae munah jeraq ino, ilang aiq mate sino, mulaina gawe dosene. Ya Allah, ini kenane ling Quran iman si begah, iman cecelupan, ini mudah luntur. Jaga onyaq-onyaq. Ini kenane angka mun de istighfar, ndaq ngadu istighfar syariat nganyan, istighfar hakikat tekadu. Ndeq ne bau sampe mbe-mbe entah dunie istighfar syariat. Lamun istighfar hakikat, ye gin tekadu leq dalem kubur. Lamun syariat doang, sementara syariat sine entahne leq dunia. Sementara si gen kadu adalah hakikatne leq dalem kubur no. Paham ide no? No, engkaq dengan ngeno leq jarak, onyaq, oh. Paham ide no, Ibu? Si ketelu apa? Apa amalan syariat si ketelu? Baca, Masya Allah. Selawat no lueq, ibu-ibu, macamne. Selawat apapun dibaca, jari kanggo. Selawat Badar kanggo. Selawat Tarekah kanggo. Selawat Tamam kanggo. Selawat Jibril kanggo. Ya, atau selawat si leq sembahyang no kanggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kanggo. Atau selawat Tamam, Allahumma sholli sholatan kamilatan kanggo. Mbe-mbene. Atau selawat Tarekah kanggo. Sokne selawat. Karena itu termasuk amalan syariat. No, jaga. Paham ide no? Jadi ingetang ibu-ibu, zikir itu araq zikir syariat, araq zikir tarekat, araq zikir hakikat. Istighfar no araq istighfar syariat, istighfar hakikat, istighfar tarekat. Selawat no araq selawat syariat, araq selawat tarekat, araq selawat hakikat. Genah anda syariat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Plek, lindungi sorga, entah dunia. Genah entah akhirat, kubur doang ndeq mu sampai nah. Masya Allah, onyaq-onyaq nengke. Ndaq de cukupang selawat-selawat syariat. No, si keempat amalan syariat apa? Araq doa syariat, araq doa hakikat, araq doa tarekat, araq doa makrifat. Lamun te bedoa, mun ndeq ngadu doa syariat, enggaq-enggaqne malaikat tukang nyatet doande. Apa ling malaikat? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Apa ling malaikat? Mudah-mudahan Allah ngeredo ide. Mudah-mudahan. Siaran mudah-mudahan ini ndeqman keruan. Angkaq doa hakikat de kadu. Lamun doa hakikat langsung nyambung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala berentah berhubungan, ndeqne kanggo, ndeqne teterima. Paham ide? Anuan malaikat-malaikat entah doane. Puputanne malaikat apa kan? Mudah-mudahan. Mudah sedene. Jaga doa hakikat tu de kadu. Mbe doa hakikat? Insya Allah laun Senin mudin deh. No, udah, udah. Udah, udah, udah. Jaga ya sino ibu-ibu. La ilaha illallah. Mun te belajar syariat, araq hakikat syariat. Mbe hakikat syariat? Kadung te belajar syariat kalau mine. Mbe hakikat syariat? Beru siaran syariat wah. Amalan syariat wah. Nengka mbe hakikat syariat ino? Hakikat syariat ino, semua yang ada di dunia ini akan hancur. Angkaq salaq gawen te sombong. Gine sede. Selapuq leq dunie ni gine sede. Mun dengan no hakikatne. Ndaraq gawen te sombong, ndaraq gawen te angkuh, ndaraq gawen te kajuman, gin te sede. Mun dengan no hakikatne no. Niat syariat mbe? Siq lapatang de. Mun de sembahyang zohor, apong kadah usolli farodal zohri. Sembahyang asar, usolli farodal asri. Mun de istinja, nawaitul istinjaa minal bauli wal ghaid. Mun de mandi, nawaitul ghusla li ajlil janabah. Ini aranina niat syariat. Niat hakikat mbe? Mun te nyebut hakikat, nah, teduh, ibu-ibu, ha. Laguq lamun apa-apa usolli jeke. Mbe usolli zohor? Mbe usolli zohor, ibu-ibu? Ih, mbe usolli sembahyang zohor? Coba, bismillah. Coba, mbe? Ah, iya, ndeq cukup, wah, ino nengke. Paham ya, Dena? Nah, ini. Nah, selanjutnya pekakas. Nah, ini terakhir ini kajian te. Pekakas sare. Nah, pekakas sare. Maraq ide ibu-ibu mun ndeq bepekakas burung ide inges. Ide doang bekincu, apalagi agama nu ndeq tegin kincuin, nah. Ide doang mun ndeq bekincu, ndeq inges. Ulaq bae de petelot alis ke ngeno. Petelot alis de doang ajina satakyu. Masya Allah, mahal. Mbe tao de beli? Leq Paris. Kincunde nok leq Jerman tao de beli. Masya Allah. Laguq lamun tebeketoan pekakas syariat agama no mbe tedoq ibu-ibu. Ke, coba de itu dang ini inges de ibu-ibu, kena ide ngadu pekakas. Coba ndak ada pekakas. Waktu ibu. La ilaha illallah. Eh, peras dena? Ya. No, ngumbe mun de mele gitaq ruan de mbe. No gitaq bebeaq si beselengiri no. Meno ruan te sebenarne. Laguq karena ide bekelambi, ide bekereng, ide bejilbab, malik romboq de si kincu, pepetelot alis, bepupur. Apa merek pupur dah? Paer. Seken de ke inges terus. Pada dena, la ilaha illallah. Ubusan inges, agama no ngeno. Mun de wah taoq aran syariat, taoq de amalan syariat, taoq de hakikat syariat, taoq de niat syariat, nengke de taoq mbe pekakas nanti ni inges syariat no. Pertama, oke. Si kedua musaha, si ketelu mujaha, si keempat riadah. Ke, la ilaha illallah. Angkaq alhamdulillah, araq aran aman tiang amaq Riadah, sabar ie. Angkaq cocok aranne. Ya, sabar ie. Sesuai kance aranne. Alhamdulillah. Noh, la ilaha illallah. Araq aranne. Ya, amaq sabar. Laguq tukang-tukang sili. Ne sili nganyan, padahal aranne amaq sabar. Ya, pegaweanne tukang-tukang sili. Masya Allah, ndeqne cocok bareng aranne. Ya? La ilaha illallah. Jangan deh, insya Allah. No, mudah-mudahan pada Muhammad aran de onyaq-onyaq. Muhammad ino tukang muji, ndaq de tukang nyenge-nyengeang dengan. Muhammad aran de laguq gawen de tukang mitnah dengan. Muhammad ape ke sino? Ya? Onyaq-onyaq. Nah, nah sesuai aran te kance pegawean te. Peras dena. Insyaallah mudah-mudahan ke cukup. Ye, wah, no. Nah, keneka de pade ngusul julun de. Nengka ngusul. Bid'ah yang baik itu bid'ah si sesuai ndeqne nyalahin sunnah Nabi. Maraq misal, laeq leq jaman Nabi, ya kan ndeq naraq aran idgham bigunnah kan? Ndeq naraq aran idgham bigunnah, ndeq naraq aran ikhfa hakiki, ndeq naraq aran apa endah iqlab, ndeq naraq aran idgham mimi, ndeq naraq aran, ya, mad adrid li sukun, bareng mad-mad yang lain. Nah, karena leq jaman Nabi mad ine ndeq naraq, hukum mim mati tanwin ine ndeq naraq, aranne bid'ah. Terus naranin bid'ah bagus karena tidak menyalahi sunnah Nabi. Belajar idgham mino salah atau ndeq? Salah atau ndeq? Bagus atau ndeq? Bagus atau salah? Bagus. Araq leq jaman Nabi atau ndeq? Nah, ndaraqne leq jaman Nabi idgham ini aranne bid'ah. Terus taparanin bid'ah bagus karena dakaq ndeq naraq leq jaman Nabi, laguq ndeqne menyalahi lengan ajaran Nabi. Ino kenene, ino kenene bid'ah yang baik. No. Karena siaran bid'ah no fi'lu ma lam yu'ad fi asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ling sai, ling Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Leq dalam kitabna Qawaidul Ahkam. Coba buka Qawaidul Ahkam, taoq deh terus pengertian bid'ah. Sehingga mun ndeq tebagi bid'ah ini jadi dua, Lain ndeq naraq dengan gin isin sorga, kena selapuqte gawe bid'ah. Ya, selapuqte gawe bid'ah. Bahkan dengan sing ngeno ndeq naraq bid'ah hasanah, ketuan ya, si mbe aran bid'ah coba julu. Lamun dengan si aran bid'ah no si ndeq nawah gawe si Nabi, coba ya, hukum mad tabi'i ndeq naraq leq jaman Nabi, ndeq wah gawe si Nabi kan ajar muripne. Leq jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada ilmu tafsir. Ndeq naraq dengan bukuang hadis, bahkan Nabi bebalaq ndaq bukuang selain, ndaq catet ya selain lengan Al-Quran ling Nabi dalam hadisne. Laguq kumbeqne nengke bebuku hadisne. Kan langgar si sahabat, ndeq neno kene araq hukum turunanne. Iya tenaling Imam Syafi'i, "Al bid'atu bid'atani mahmudatun wa mazmumatun." Imam Syafi'i ne ndeq naling ulama acak-acakan, ndeq naling ulama sekedarne gitaq-gitaq buku, ini ulama besar diakui oleh semua umat Islam di dunia. Iya bagi ulama bid'ah no jadi dua. No, si mbe kenana bid'ah si cenges ino, bid'ah si gawe te ndeqne sesuai dengan sunnah Nabi, maraq misal mbe. Mbe misalne. Si kenana bid'ah si cenges ino, wah nyata-nyata misalne, ya, dohor ino empat rakaat, piaqde ya jari lima. Dengan lalo nganing Mekah berhaji, idep sun Jerman nganing de berhaji, ini kenana bid'ah si cenge, menyalahi yang sudah ditentukan oleh Nabi. Dengan sembahyang leq masjid, leq musala, ide leq gereja terus sembahyang, ino bid'ah dolalah no. Ya. Nah, dengan baca Quran, ngadu ilmu tajwid, dengan baca Quran, ngadu ilmu tajwid, sunida aneh-aneh lilin doang. Ino kenana menyalahi. Peras dan enggak? No, dengan sembahyang, yang baca Fatihah, sun ide Bang Toyib side genti iye. Itu namanya bid'ah dolalah. Fatihah ino genti nda si lagu Bang Toyib. Ino na bid'ah dol. Atau ruku ajarne si Nabi. Apa dia baca leq ruku? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Dia sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Sunida baca wadduha. Paham ya? No, itu namanya bid'ah yang tidak baik. Karena sudah ada ajaran Nabi, ya, menyimpang kita dari ajaran itu, itu namanya bid'ah dolalah. Tapi kalau tidak pernah diajarkan oleh Nabi, kemudian dikerjakan oleh para ulama, tetapi tidak menyalahi dengan apa si ajaran si Nabi, itu namanya bid'ah yang baik. Nggih, sila. Istighfar syariat no, astagfirullahalazim. Nggih. Istighfar hakikat no, mbe ya. La ilaha illallah. Bagus, bagus ketuane nah. Istighfar syariat sino, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ino kan istighfar syariat, bembe ke istighfar hakikat tu, Ustaz. La ilaha illallah. Ya, jadi istighfar hakikat sino, ibu-ibu, munda istighfar hakikat ne de kita. Istighfar hakikat itu tidak dilapatkan. Ya, hanya di dalam hati tempatnya. Ya, itu karena hakikat. Ya. No, apa makna hakikat? Kenyataannya. Mbe kenana de kita. Nengka. Nengka nenek de kita. Araq dengan gawe dosa misalnya kan. Araq kita dan yang gawe berem kan. Berem ino dosa atau ndeq? Dosa kan? Nah, nengka ketika deng kita yang gawe maksiat sino, ya, ya, munda istighfar hakikat, ya, cukup de panto si atenta sai pen pegawean ino. No. Artinya apa? Ketika ida gawe salah, misalnya ida khilaf, istighfar todok te kan, laguq atenta ndeqman. Yakin aja atenta ndeqman istighfar. Sekedar todok istighfar. Istighfarna todok, ino untuk awak, untuk atenta ndeqman. No, ye tuna lueq dengan bagus ruana syariatna, laguq atena masih keperikak di dalam. Kumena ndeqman istighfarange. Angkaq lamun ndeq istighfar hakikat, ye, todok dan astagfirullahalazim, ingetang salaqne awakde sino, sai lenganne pegawean sino. Ye tenono, untung baik, untung jahat datangnya dari Allah. Kan ino rukun iman ino, si keenem. Mun ndeq kaji rukun iman si keenem, untung baik, untung jahat, sai lenganne ke. Si bagus, si cenges, sai lenganne. No, beragu ndaq de sebut siq todok. Allah nginem berem ni no masalah. Iya dengan karena araq syariat bebalaang. Laguq hakikatne cukup de inget sai pen pegawean sino. Mun de salaq, ingetang siq atende cukup wah. Oh, berarti salaqku sini Allah. Apa hikmahne Allah nyariku salaq? Anteq tedue istighfar. Berarti uleang pegawean te salaq ino Allah lengan. Lamun Allah gawe salaq, sai bani nyalaqange coba. Laguq pantuq secara hakikat. Ndaq ke syariatne laguq. Jadi pandangan. Pandangan ino kenene. Ye tenono mun de sembahyang ndaq de gitaq siq tempo. Siq tempo ino hanya mate pen pegawean ino syariat ino. Angkaq mun te sembahyang, ye tu de gitaq si ndeq de gitaq ye. Angkaq tiang beketuan, wah kite gitaq Allah. Wah kite gitaq malaikat. Bau matante gitaq malaikat? Bau matante gitaq Allah? Apa tekadu manto ya? Ah, mata batin tekadu gitaq ye. No, sehingga matante manto sejadah laguq atente tembus leq